me llegó un mensaje preguntándome cómo es que yo hago el ronquido en el sax. El famoso ronquidito o el growling, como le llaman. Se los voy a enseñar como a mí me lo enseñaron. No sé si es la forma correcta, pero así es como yo me lo aprendí. Que lo que yo hago es cuando estoy tocando, hago como si yo quisiera hablar mientras estoy tocando. Hacer esto. Como que si yo quisiera hablar al mismo tiempo que estoy tocando. Es usando la garganta. Inténtenlo, practíquenlo mucho, mucho. Ya saben, la práctica es lo más importante hasta que le salga. Así es como yo lo hice y pues sigo aprendiendo. Hay muchas formas, he visto muchos videos de otros saxofonistas haciéndolo de otras maneras. Así es como lo hago yo. Si quieren aprender más sobre norteño sax, ya saben, síganme, compartan este video y nos vemos en el próximo.